Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya nyalai ka sekali tu bala mayuh kitai betemu baru ninga ka tampung jerita tugau tu ba tusun ti kelima. Nyadi ba tusun ke dulu nya tadi dilengka ka ba senentang siung tu ka baru deka berubat ngubat anak dara raja babi ke balat bendar sakit bansa utai ku sida iya. Tang ke bendar iya nya meh babi ke burak. Dipeda siung malam iya ke nginau babi makai padi sida iya lalu ditumbuk iya ngena sangkuh gasai gansai entua iya. Enteran sangkuh gansai nya tadi lalu patah patah betul betul ba alai ke ngebat ke mata sangkuh nya. Mata sangkuh nya tadi lalu lekat ba rusuk babi nya iya ke ditaban ke rari malam nya tadi. Nya utai ke ngemedis anak raja babi nya deh. Laban ne mata sangkuh nya mengkang chechuit ba rusuk iya muak ari kanan. Mimit iya engkebut lalu mata sangkuh nya bisi kena tegu utai dia indu nya lalu nyerauh belama. Balat mengkakai madah kediri pedis amat. Lebuh iya ke berubat nya tadi. Dia siung tu enggai dipeda orang. Nya alai semua orang dalam bilik nya nyengkaum semua sida raja babi sebilik nya tadi lalu dasuh iya pansut ke ruai magang. Udah nya iya perlu nambit pintu nya ari dalam ngambi ke sida iya enda ulih tama. Udah nya tadi semina siung enggau anak dara raja babi nya meh tinggal kediri ba bilik nya tadi. Siung lalu ngambi ema iya ke dikena iya mai bekal tengah hari nya. Iya perlu nutuk entemu iya ke diambi sida iya nya tadi suak agi iya. Udah utai nya tembu baru siung mansang ngagai indu nya tadi. Datai bindu nya iya lalu ngunsut. Rusuk indu nya ngena entemu ke udah ditutuk ai nya tadi. Siung endang agi meda mata sangkuh gansai nya agi mengkang lekat ba rusuk indu nya. Udah nya dia siung lalu megai pun sangkuh nya ika agi lekat ba enteran iya ke patah. Tak lalu deka nyit ka siung tadi tentun iya sekali. Peda kenu mata sangkuh nya palut babut. Indu nya perlu nyerauh ingat amat nyawa indu nya nyerauh tu tai nyerauh tadi madah kediri parai. Akai parai aku tu ku iya. Udah nya, siung pan lalu bukai guai nyimpan mata sangkuh gansai ke baru udah dibabut inya tadi ke dalam ma iya ke dibai iya kena iya ngema bekal iya tengah hari nya. Udah nya dia siung lalu muru abi telih laban mata sangkuh nya tadi. Ngena entemu ke udah ditutuk iya. Enda lama udah nya dia indu nya pan lalu jenuh enda kekebut agi. Iya penyu ulih gali telentang. Udah indu nya nyu jenuh da peda siung baru siung lalu muka pintu ke ditambit iya nya tadi lalu ngasuh sida apai indai iya ke agi bekedegi di ruai din tadi enggau semua orang bukai tama ke bilik ke magang. Orang perlu beterudus tama dalam bilik laban deka meda anak raja sida ke baru udah diubat anak temuai nya tadi. Aaa sida sebuat perlu duduk. Ngelingi anak dara babi nya tadi. Maya nya indu nya lalu bedau ke kebut tak mengkang jenuh diau diri iya nya tadi enda memunyi. Sida iya irau endar ati laban ne lebuh sida ke deruai tadi dia sida ninga nyawa iya ingat amat nyerauh mengkakai dinga sida iya ari ruai din. Madah kediri parai lebuh siung ke ngubat iya nya tadi dah. Iya nya maya siung tu ke mabut mata sangkuh gansai nya tadi nya jauh. Sida iya sama enda munyi apai seduai indai iya enda nyau simbing gamal mulut ida baka ke deka nyabak laban seduai ngumbai anak seduai enda gerai. Siung pun enda memunyi ko sama duduk begulai enggau sida iya ba tisi dia. Ni nuan anak ni nuan asi bisi ninga jaku aku nuan asi pia deka. Indai enggau apai iya laban ne apai iya tadi bangat siru enda enggau anak iya. Iya ka nemu sekali ka anak iya nya bisi ninga sida iya tauka enda. Diperatika sida bisi iya seput agi bisi seput ke nya tang mata iya lalu bedau enchelak. Nyau ke lama lama udah nya kira ke bisi sebatang ruku pia meh kini. Dia sida meda indu nya tadi terlalu enchelak ke mata iya sereta lalu madah kediri aus nih. Indai ni indai ami ku ai indai au meh nyawa aku tu. Pia ku iya ninga anak seruai iya tadi tenyu nemu bejaku minta ai. Dia deh nengaka meh pengaga apai seduai indai iya tadi. Orang perlu beguai-guai ngambi ai ke dapur kin. Idup nana idup, idup diasi aku. Nasit meh nuan gerai deh anak. Pia ku indai iya bejaku enggau saba-saba. Laban kelalu gaga bendar ati meda anak iya tadi nyau tau bejaku minta ai. Udah nya, dia sida apan lalu nyua ka ai ngagai iya, indu nya pa lalu ngirup ai. Enda ga mayuh kira ka menua meniga teguk ke nya meh ai ke dirup nya tadi. Udah iya ngirup ai nya baru muai lalu berupai agi tampak. Seput iya pan nyau manah ga dipeda sida iya. Meda iya nyau belinsur manah. Nama enda mih pengaga semua sida serumah iya lebih agi raja babi nya enggau bini iya. Nasir amat menua endo gerai ti nadai igat anak temuai ke datai ba kitai ngalih hari tadi kada ne nuan nya udah mati dah ne. Pia ku raja babi bejaku enggau anak dara iya. Nyau ke lama lama udah nya tadi kira maya. Tengah malam dia indu nya pan nya ulih nuduk kediri. Iya penyu tau minta makai. Ninga iya minta makai sida pa lalu beguai ga ngambi ke asi enggau lauk. Makai meh tudah anak raja babi nya tadi. Bulih endar iya makai da peda sida. Ku nyerita sekumbang iya ka sakit nya dua tiga hari nya iya endang sigi lalu bedau kala makai baru iya meh nya. Meda anak iya nyau gerai tadi taja pan ne bedau baka selama dia raja babi nya tadi lalu bejaku enggau siung. Aku tu nya pia ga igat agi ingat ke jaku semaya kandang ga udah disebut aku dua hari tu ke udah. Nyadi semaya aku baka tu suba igat ne sapa orang tegerai ke anak aku enda milih sapa-sapa. Sigi diambi aku ke menantu. Nya alai laban nuan udah ngerai ke anak aku, nuan meh igat nyadi ke menantu aku. Ngambi ke nuan nemu igat nama anak ku tu Dayang Sinak ke burak tampak memelan. Dayang Sebit pengerangit buah berangan. Pia deh ku Raja Babi nya tadi bejaku madah ke nama anak iya. Ya, ingat kita manah amat ga nama anak raja babi ngumba neh. Iya nya Dayang Sinak ku iya ke burak tampak memelan. Dayang Sebit pengerangit buah berangan. Ha. Nya mentudah siung pan nyen nadai jaku laban nya endang udah semaya digaga raja babi empu lebuh anak iya ke sakit dua hari ke udah. Aaa nama da jadi meh siung seduai Dayang Sebit tauka Dayang Sinak nya tadi. Nemu ke iya agi ingat ke bini enggau bala iya di menua din di Batang Igan enda nemu meh kitai tau. Kira lima bulan seduai iya udah jadi ku jerita dia deh Dayang Sebit tu. Mai laki enggau sida serumah nya ngembuah. Ninga bini iya mai ka ke siung tu laban nyau lama udah enda makai buah. Tang nama bansa buah ke ka dikembuah sida iya bedau temu nya. Siung tu tak semina deka nitih ke sida iya aja. Mayuh sida iya ke ka enggau ngembuah nya tadi ku jerita. Tak semua sida uhh nama nya serumah iya ke rumpas ka enggau sida iya ngembuah bejalai sama bela ka nitih memagang. Udah utai sedia dia siung seduai bini iya lalu nitih ke orang. Seduai iya dudi endar. Nyau ke lama-lama sida ke udah bejalai dia di siung tak meda sida ke bejalai dulu ari seduai nya tadi tenyu kai bejalai baka kitai mensia agi nuh. Sida iya tenyu bisi tunjing nyau kaki empat. Taja pia siung seduai bini iya bedau baka kitai mensia ga seduai aja ke agi baka mensia. Nyadi orang bukai nya nyudah berubah. Udah nya tadi takah sebuah munggu peda kenu sida ke dulu nyau bebali bisi junggur. Nyau bemua baka babi kampung. Sida nya tadi udah sampal nyadi babi magang udah nya neh. Nya mih nyawa sida iya nyau bekedengut bejalai betunda udi. Enda ga siung tu memunyi enda ibuh iya. Seduai bini iya meruan bejalai nitih ari belakang belama. Nadai bejaku, nadai nyebut utai nya nya. Nyau ke lama-lama udah nya tadi sida penyu datai ba rapi umai orang. Dayang Sinak tauka Dayang Sebit nya tadi lalu beguai-guai maut laki iya. Iya lalu bejaku enggau siung. Siong, Kasih amai meh tua enda ulih jadi lama. Enda ulih begulai sampai ke mati enggau pangan diri. Tu meraka tua ulih begulai dih siong wai. Kasih amat aku sinu amat aku. Aku tu ukai mensia baka nuan tang aku tu endang babi. Nya alai aku enda ulih nitih ke nuan lalu nuan mega enda ulih nitih ke aku. Udah tu legi aku lalu terus nitih ke bala aku ngembuah buah berangan nyin da baruh din. Nyadi nuan siung anih irau agi nuan enda tau enda nuan terus pulai ngagai menua kita kin enggau jampat. Datai nuan ba Batang Igan engka orang bisi begau ke babi nyemerai nuan enda tau enda ngurang. Bisi babi siku iya ke belang nya, nya bunuh nuan siung laban nya aku. Anang takut dik munuh aku. Laban ti nuan takut, nuan enda bulih utai ari aku. Udah aku mati, nuan enda tau enda muntas perut aku. Lalu dalam perut aku, nuan deka tetemu ke emas enggau pirak. Nya mutai aku beri ke nuan siung ke tanda tua udah begulai diri melaki bini. Tang enti nyema orang bukai bulih aku, nuan enda tau enda jampat nganti tubuh aku enggau dua iku babi aku ulih nuan. Ti enda pia, enggai ke orang nya enggai nyerah ka bangkai aku ngagai nuan. Ingat ke jaku ku siung. Pia ku bini iya. Dayang Sebit bejaku enggau iya. Nya meh tudah Siwang wai mengkang genung-genung enda memunyi enda nyaut jaku bini iya nya tadi. Nadai ku enggau mambai wai. Ti udah baka tu beserara meh tua laban tua enda ulih begulai lama enggau pangan diri. Pia ku tudah suong, tudah siong ga nyau kelama lama tadi udah ke ninga jaku bini iya nya deh. Udah nya dia Dayang Sebit lalu meremi megai jari laki iya lalu disium iya. Nyau nitik ke tudah ai mata siong sinu ati deka beserara enggau Dayang Sebit nya tadi. Udah iya ke nyium jari laki iya nya tadi. Dia da anak Raja Babi ke benama Dayang Sebit tauka Dayang Sinak nya tadi pen tak lalu nguyang iya bejalai nitihka bala iya kena udah dulu. Sekali mih Siong merening weh peda kenu bini iya sigi udah bebali nyadi babi dara besai bendar. Iya ga burak bulu iya nya tadi. Manah mah dep peda. Udah nya dia iya perlu nekus sereta lalu baus nungas ke idung iya ngagai siung udah nya baru iya lalu beputar lalu mengkechit sereta nadai dep peda siung agi. Enda lama udah nya dinga lalu Munyi ke meruik baus da baruh din. Aaa udah nya tadi dia siwa lalu ngebu kediri bejalai. Sepi lalu rembus ba tisi umai sida enda jauh ari Sungai Sebedia. Lebuh iya malik ngagai umai dia iya meda umai sida iya nyau baka ke ditebas. Nadai agi bediri udah digasak ke babi. Datai siung ba pengkalan umai sida iya, dia iya nadai meda perau agi laban udah diambi entua iya. Meda siung tu kelama amat nadai pulai. Nya alai entua iya lalu ngambi perau nyadi seberai nyin. Meda nadai perau dikena iya ngelayang ke seberai dia siung perlu nyemerai Batang Igan nih mulai kediri ngagai rumah sida iya di seberai. Meda siwang datai nya basah jempuk dia bini iya tekenyit endar meda iya. Nya kita nemu pemesai batang igan ne. Ingat kita pemesai batang igan ka lembau lembau pelaba aku au nyemerai meraka batang igan nya. Nangi ku utai siti nya deh. Tang ga siwang tu nadai daya agi perau udah diambi entua iya. Apu nuan nya siwang ku bini iya. Ndai aku metu. Iya lepa nuan enda ngelala aku agi dah. Ku Siung nanya bini iya Dayang Siti Pasai nya tadi. Manah meh nya enti nya nuan. Kumbai kami udah parai nuan meda nuan lama amat nadai pulai. Ku bini iya bejaku. Maya nya tadi entua iya tugau lalu pansut mega lalu tepeda ke menantu iya. Ooh nuan nya igat kemaya nuan datai deh. Kumbai kami nya udah mati nuan. Meda bangat lama amat nuan nadai pulai. Pia ku entua iya tugau. Eh lagi meh becerita aya. Nganti udah duduk manah lagi. Pia ku siung nyaut entua iya. Siung perlu niki ke rumah mengkang basah memuyur. Laban ke dibai iya nyemerai batang igan nya tadi. Au lemai nya dah udah bebelai indah dia sida sebilik pan lalu duduk bekedugau mega berandau ngan pangan diri. Bini iya Dayang Siti Pasai lalu ngasuh laki iya nusi pejalai iya. Ke ngiga mata sangkuh apai ke lenyau ditaban ke babi ke ditumbuk iya lebuh nya. Ninga nya dia siung pa lalu nusi ngagai sida iya pasal pejalai iya berengkah ari iya ke nyidi teritik darah babi nya nyentuk ngagai iya ke nyau datai baru ba umai sida iya udah nya. Taja pia ku jerita siung ke nusi cherita nya tadi enda tentu tak lenak sereta betul iga laban iya nya enda tentu deka ngasuh sida sebilik nemu cherita utai ke bendar lebih agi iya ke jadi enggau Dayang Sebit nya tadi. Aaa nya udah meda sangkuh iya udah ulih ambi menantu iya. Ulih ambi siung iya baru deh gaga meh tugau laban mata sangkuh gansai nya enda sigi bangat bangat dek sayau ke iya amat amat. Lalu nya udah ulih ambi tugau enda lenyau ulih giga menantu iya baru nya alai tugau tu laban kelalu enda tentu nemu asal penantai uhh menantu iya siung enggau sapa apai indai iya. Sigi lalu mengkang enda nyamai ati iya. Nya alai lemai nya udah siung ke tembu nusi pejalai nya tadi dia tugau lapan laban kelalu bedau puas ati mih iya weh lalu nanya menantu iya baru igat kitai sebilik lebih agi aku empu tang mengkang enda nyamai ati laban nuan lalu bedau nyengala terus terang madah ka kami sapa apai indai nuan ke bendar enggau hari ni penatai nuan. Aku enti nuan tak majak ngelalai ka diri ari kami sigi madah ka diri nya enda nyamai ati aku igat. Ku Tugau bejaku. Dayang siti pasai seduai indai iya Dayang Idah enda munyi. Nyau kelama udah nya baru siung lalu nyaut entua iya. Uhh au maya ti kita tak majak ka nemu sapa aku ke bendar. Lalu penatai asal aku. Jalai ngambi ke kita puas ati aya aku madah ke sapa indai aku ke bendar. Aku tu ukai mensia sengapa baka orang bukai laban apai aku Raja Naga ke benama Bujang Gila Bisa nyawa nalah tipang. Naga bari nyembur ke api mau orang rendam. Lalu indai aku benama Endu Utas begamal badas tampak rita. Kumang baik ke dikelandik sekayu dunya. Nyadi apai aku nya menyadi apai sida Keling nyadi iya nya bunsu agi suba ba tubuh sida apai sida iya endang agi diau begulai enggau pangan diri ba menua ke dikumbai Batang Lumpang. Nyadi pengelama sida apai ke diau dia ba Batang Lumpang dia deh apai Keling ke benama Gila Gundi Sepit Api Bejari Rangang-rangang lalu belaya kerian sekayu enggau sida bukai. Laya sida nya lalu enda putus-putus enggau pangan diri. Meda sida lalu enda nemu badu belaya dia Petara lalu datai sereta lalu ngatur laya sida iya. Ngaika ke sida iya agi belaya belama kerian sepuchuk nya tadi dia Petara lalu ngasuh sida iya pindah ngagai menua bukai. Pia ku Siong becherita nusi penatai asal iya enggau sapa apai indai iya ke bendar ngagai entua iya tugau nya tadi. Ba penatai iya. Dah nemu kita diatu enda neh. Au iya tu endang si ukai mensia. Iya tu tadi nya endang tak bansa naga iya ke bendar deh. Nya alai kita udah ninga apai iya Raja Naga ke benama Bujang Gila au Bujang Gila Bisa nyawa enda ulih tipang. Naga bari nyebur ke api mau orang rendang. Lalu indai iya tadi benama Endu Utas begamal badas tampak rita kumang baik ke dikelandik sekayu menua. Nyadi ti kitai beniat ngagai Bukit Aup di Sibu dia deh orang madah Bukit Aup tu Nya diwan ne naga kandang benama Raja Bari. Nya alai enti orang bebiau besampi dia tadi sigi enda ngelaung ke nama iya uhh Raja Bari tu tadi laban iya nya orang asal iya ke diau ba Bukit Aup nya. Nya alai da pelaba aku engka nya naga bari tu mih kini apai uhh siong tu tadi. Iya nya alai siong tu kitai ditu nemu iya nya ukai mensia tang iya nya bebali nyadi mensia. Ketegal iya ke ninga tugau tu ngiga orang tegaga ke perau uhh panjai sembilan buka enam. Nya ku iya. Nya kebuah iya bebali nyadi mensia. uhh Dinga ke baru cherita tu ila kujung kian ke agi. Iya nyadi tu nya ba tusun kelima tu kitai besara ditu au nganti kitai ke ninga ke iya ba uhh tusun ke enam enggau nangkan ke nya. Ok mupuk dulu aku terima kasih ngagai uhh semua kita ke udah mending ke cherita tu kenyau ari tusun ke satu suba nyentuk ngagai tusun ke sekali tu. Mupuk aku bye bye.